Cúkuriya, yián tó ekkán vidiyo fúni di ziya. Mani Mog bagir boro criminal loiyóre, mani Iraboddi midiyar ongso loiyóre ziba uggwá discussion goijjé, talk show goijjé. Híbar mazé hotá de bicí hoiyé, héntu aññí beggún no hoóir, ekkán hotá hoóir. Ziba Mog bagir lidar asé, íte bicí fériye loiyóre, Lin Lemu loiyóre, Lin Mamu loiyóre bicí hotá hoiyé de yián dóri faijjí. Arekkán íte hoódde Mog, ítara hoódde añáráre Mog dhake, añára ítarare kola dhaki. Mani Mogor mani óilde ki, hoódde fañle dhimiya. Mogor giyane doriyar hoódde dhaket. Yián íte Mog hoóde yián kiyólla hoóde yián íte sóiyi mani no goré. Mog kiyólla buli hoóde hoilé, añár nana tará 80 bosór, 90 bosór baade, mani bos faiyóre mosjide añáre hoitó. Aññí zodi eskulottú zaiyóre mosjid bíça goríle Sarangoror mazé, e mastorza, Mog fana foriya, Mog hoóde zanon né, Mog kuntú aiccé hoi faron né? Añáre hoóde. Hoóde Mog hoóde íba, hoóde Mogdattú aiccé dé. Mogda hoóde yián hoçé? Tibbotor mazé. Tibbot hoóde yián eddók mani Cine faiyé, eddók mani Indiya faiyé. Te Mogda hoóde yián cóor, mani Cine faiyé dé kobzar mazé, Tibbot yiánor mazé ehón asé. Mada Kamruri. Te íntu aiccé dé tolla, ítara Buddha ni, Pengpo óiye dé, Buddha basa dórmo híba héntu nille dé. Héçe uggwá dhoóñr kolong asé, Tibbotor mazé, Mogdar mazé. Toi héntu aiccé dé tolla ítarare Mog dhake dé. Toi Mog ókkol mani Tibbotor Mogdattú mani Biharor rasta bái Mizoramor mazé foóñiccé, Mizoramottú amotto neze co goríyore Folowar mazé goillé. Folowar mazé Cotto Cómpiyattú hítara Uisalir mazé foóñiccé. Uisalir mazé foóñsiyore hítara yían mazé tóki diyore yíantu freng óiye. Hétolla Moge mani YouTube mazé asé dé Rekai Asaf Uisali ga buli hoiyore gana ga. Toi Uisalir mazé ki hítara mani Mog ókkol ki yíantu meçi fari uiththé dé né? No. Ítara entu rasta, Biharor rasta bái Mizoram aiccé, Mizoramottú mani giya mani border cross goríyore Folowat goillé, Folowar Cotto Cómpiyar entu ítara hoçé giyé, Uisalir mazé foóñiccé. Uisalir mazé foóñiccé yíantu ítara asté asté, Mrou, Membiya, Cóuto, íkiyar mazé freng gorí gorí, freng gorí gorí, freng gorí gorí, ítara Arkan mazé mani freng óiye. Toi ítara zodi Mog ín zodi, mani amotto 1974 or mazé Rekai buli hoi nam diyé, Rekai buli hoi nam mani giya gorí diyé. Toi Rekai mani ki? Raka pura, Reke Rama Nura. Mani hoñlkor ziyót faniyót, héen hoóde nila ítara hé torika loiyóre, mani Mogdattú, ítara asté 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 ziyán ma ruzi, híyan mazé zindigi buli hoiyóre ítara, Mizoramor rasta bái, Folowar entu goliyóre Arkanor mazé aiccé dé. Héndilla history asé. Te hétolla hoódde de Mogore Mogdattú aiccé de hétolla buli Mog dhake dé. Te hétolla hoódde de ítara hoódde hók hotá hoór. Hoódde Rekai Asaf Uisali ga, ítara Uisalir mazé zaiyóre, yían mazé tóki tóki théko goijjé, yíantu asté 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 mani giyóre baadin fura Arkanor mazé foillé. Te hétolla hoódde de íte Mog mani ki dhahait buli hoiyóre hoór, mani doriyar dhahait. Asóle Mog hoóde kiyólla dhake dé, Mogdattú aiccé de hétolla buliyóre, Tibbotor Mogdattú aiccé de hétolla buliyóre ítara, mani ítarare Mog dhake dé. Yían honikka mani leká fottor loiyóre honó añárar mani, siyasotdan ókkol, tamam poiyasa ókkole yíanore mani, following goríyore, fafiya gorí no zadde, hétolla buli añárar koumor dil bútor hoddúr bicí hom maincé zane. Kintu agor maincé zane. Yíantu, 80 bosór age ze manúic asé, añár nana tarár dóil, hítara zane, hítara hétolla zane de hétolla añáre hoiyé de hétolla añáttu monot asé, hétolla añí hoi feri diya. Noóile tuáñra mani hítara Mog ókkol Himalaya faáror hañsattú kessú mani Nepalor mazé asé, Mizoramor bordaror mazé, Guwahatir ikká hodún asé, Asamor mazé asé, ar Arkanor mazé goillé tiri ítara yíantu faraiyóre. Ar to ene ei mani, samma yíanore, history yíanore bicí bicí gorí añára maincé no hoónor zoriya, añára maincé hom zane, yíanore beggúne supply gorí ore hotá yíanore, leká fottor loiyóre mani Mog hoóde hétolla dhake dé, Mogdattú aiccé de hétolla, héndilla gorí hoiyóre, añárar koumore buzón sa, te añí yían beggúnore request gorí, beggúne yían hotá supply goríba, yíanore mani history lekíba, Toi Mog hoó de yián Tibbotottú Mog zattú aiccé de, Biharor rasta loiyóre Mizoram, yián mato ki yiántu Poluwa mazé faraiyé, Poluwattu Cottogram biyare tu Wesali mazé foiccé, Wesalittú ítara ekka ekka tepo goríyore yiántu frem óiyore, mani ítara zodi age lóti Mog ói de gile, yián Rakhain Prin kén accíl, yián Arkan ki accíl? Ar tuáñra ítarattú amottú noiya gorí Rakhain Prin hoi nang diya foijjé. Ítara zodi asóle zodi Arkainna óile Arkan Prin kén giyan gorér, Arkainna koum kén hoór. Ítara Rakhain buli hoi nam diyé. Ítara asóle hotá sóiyi hoór, Rekera manura Sabiguttú aiccé de ítara hétolla buliyóre, ítara Rakapurattú Rakhain hoi de aiccé. Hétolla ítarare 1974 mazé niwingi amottú Rakhain Prin hoi nam diyóre, yíanore Rakhain Prin hoó de. Yíanore age Dafor mazé señçi Arkan hoiyóre foóñsito de, min zoban lóti Arkan hísabe yían forisoy. Te buzí faijjó buli acá gorí, yían mani histori añí endilla faiyí, onora yó mani